sama kertas dulu. Gak apa-apa, keluarin bolpen juga gak apa-apa. 有馬さん見えますか？大丈夫ですか？見えます。大丈夫です。 Perhatikan ya, simak ya. Agak ke sini. Kalian agak ke sini, agak ke sini. Tuh, kalian agak ke sana, agak ke sana. Agak ke sana. Kira isi. はい、大丈夫です。はい、ただいまより各グループに分かれ、時間内にストローを使って、お題、鳥を作成していただきます。鳥。 Oke, kita dimulai sekarang penjelasannya. Yang pertama, kalian akan diberikan tema untuk melakukan kerja working groupnya. Temanya itu kalian diminta untuk membuat burung. はい、まず机の上にストロー、ハサミ、ホチキス、テープ、紙、ボールペンがありますか？ Coba keluarkan di atas meja. Apakah sudah ada kesedotan, gunting, staples, selotip, kertas, dan ballpoint? Apakah sudah ada? はい、よろしいですか？ Sudah? 次にグループワークの流れですが、まず作戦会議を行い、制作、その後各グループで、プレゼン発表をしていただきます。 Yang pertama kalian, urutannya itu nanti seperti ini. Yang pertama kalian akan mendiskusikan. Kalian mau mengkonsep burung apa? Terus alasannya apa? Kalian mau bikin burung? Kenapa kalian menentukan untuk mengkreasikan burung itu? Apa alasan kalian? Ya, kemudian setelah itu baru nanti kalian dikasih waktu untuk mengerjakan seperti yang sudah kalian gambar. Nah, di diskusi ini kalian perlu mencatat. Kalian catat dan digambar juga nanti kira-kira burungnya itu seperti apa, ya. Tentukan leadernya siapa nanti, ya. まず作戦会議ですが、作戦会議では最初にグループ内でリーダーと初期係を決めてください。 Jadi selain menentukan leader nanti di grup kalian, grup 4 sama grup 5, tentukan juga nanti kayak pembagian tugasnya seperti apa. Ya, ini yang guntingin, ini yang iniin misalnya. Kalian tentukan. はい、リーダーは後ほどプレゼンの発表をしていただきます。 Kemudian leader itu nanti pada saat setelah selesai kalian kan akan ada presentasi nanti masing-masing grup. Nanti leadernya yang akan mempresentasikan. Oh, ini kami bikin burung ini konsepnya seperti ini, alasan seperti ini gitu ya. Baik. はい、また初期係は発表内容とテーマ、作成する鳥の完成図を紙に書いてください。 Nah, kemudian nanti ada satu yang bagian catat ya, yang selain leadernya. Nanti ada satu yang catat, ini burungnya burung ini, temanya seperti ini, alasan kami bikin ini seperti ini, pembagian tugasnya begini, nanti catat. Ya. 作戦会議ではお題に対してのテーマ、なぜそのテーマにしたのか、ストローで作成する完成図を決め、紙に記載してください。 Nanti dicatat itu, seperti yang saya bilang tadi. Kenapa kamu pilih temanya itu? Alasannya apa? Misalnya burungnya burung Garuda karena ini kebanggaan kita apalah, tuliskan gitu, kayak begitu. Ya. 時間は3分間です。 Nah, untuk diskusi waktunya 3 menit. Kalian menentukan leader, nanti ada satu yang nyatat, pembagian tugasnya seperti apa, konsepnya seperti apa, alasannya apa, kayak gitu. 3 menit. はい、じゃあそれでは始めてください。 Oke, silakan dimulai. Masih pegang bolpen sama kertas.
と1分です。 Terus sisa 1 menit lagi. Chikaraさはいん、あれ、4人と5人に分かれてるでしょ。はいはいで、ちょっと番号のがちょっとよく見えないんだわ。あーはいなので、はいありがとう。21です。見えますか？わかりました。大丈夫です。大丈夫です。 12番、21番、29、20、21で、80。はい。ありがとうございます。で、ちょっとこっち側が重心。19、16、17。はい。ありがとうございます。はい、続いて制作の方です、次にですね、ストロー、ハサミ、ホチキ、テープでお題の鳥を作成してください。 Oke, kemudian silakan kalian buat burung yang sudah kalian konsep, yang sudah kalian gambar menggunakan sedotan, terus gunting, ada staples juga dan juga selotip. 制作時間は15分です。 Waktu pengerjaannya 15 menit ya. ハサミを使うので声を掛け合い、怪我のないように注意してください。 Terus kalian pakai gunting kan? Jadi kalau mau pakai, aku mau pakai, ngomong, jangan diem. Biar nggak apa? Biar nanti nggak ada tiba-tiba kesenggol, kebeset, berdarah. Ya, jadi hati-hati. Ini saya pakai gunting gitu. Saya pakai gunting. Jadi saya mau pakai gitu. Biar ini, biar saling mengerti siapa yang pakai gunting. Jadi jangan salah ya. Jadi jangan sampai ada sama ini yang kegores atau kemarin. はい、終了時間までに制作と後片付けを行ってください。 Kemudian di waktu 15 menit ini selain untuk bukan hanya untuk ngerjain ya, ngerakit ya, tapi kalian juga harus termasuk setelah selesai itu harus dirapikan, diberesin, dikembalikan ke tempat semula. はい、終了時間1分前にアナウンスします。 Kemudian nanti setelah menit ke-14, artinya tinggal 1 menit kan, akan dikasih pemberitahuan, waktunya tinggal 1 menit, biar kalian tahu kapan selesai kira-kira. はい、それでは始めてください。 Oke, silakan dimulai.
あと5分です。5 menit lagi ya.
明日の分まとめて、家族説明会30日。はい、皆さん、あと3分です。いくら貼り付け。はい、あと1分です。はい、やめてください。それではプレゼンの方に移ります。各グループのリーダーの方挙手してください。
silakan coba tunjukin siapa leader masing-masing grup siapa, coba ngatur. 13番の方と18番ですね。はい。順番はですね、立候補制で行います。先にプレゼンをしたいグループありますでしょうか。 Oke, sekarang simak ya. Siapa yang mau presentasi duluan, silakan ngatur. はい、じゃあですね。はい。じゃあ1番、2番でやります。はい。じゃあ5グループの方全員こちらカメラの方に。 Silakan terus simak menghadap ke kamera semua. Leadernya pegang hasilnya. Nanti yang pencatatnya siapa? Pegang catatannya. Oke, yang lain duduk di sini. Apa berdiri di sini? Ini kameranya. 7番くださいね。 Biar. Lihat itu kamera, itu tenang kalian tenang. Bisa. Itu kamera. 番号順に。 Coba dulu. Ini saya mau coba. Oke. はい。それではじゃあリーダーの方、まずお題に対してのテーマ、なぜそのテーマにしたのか、と制作時のポイントがあれば発表してください。 Nah, leadernya siapa? Oke, kenapa kalian menentukan burung itu? Terus kalau bisa kalian tahu itu burung apa, alasannya apa, dan apa dasar yang kalian makanya baru mendesain atau mengkreasikan burung seperti ini? Ini kita bikin burung merak. Menurut kami burung merak itu sangat indah. Kita memilih burung merak ini karena menurut kami burung merak itu sangat indah. Selain sangat indah, burung merak juga dilindungi di Indonesia. Yo Go グループは今作った通りがインドネシアにしかいないメラク鳥という鳥です。でこの鳥がめっちゃ綺麗で、メラクitu ekornya yang ini, yang mengkarya. Nah, si kota satuめっちゃでかくなってクジャク。そういうそこがなんかサイズがめっちゃそうですね、でかくなって、でインドネシアにもそのなんていうの、もうすぐなくなるそうなので、結構 SM としてなくならないように一応保管されてるんです。そういう鳥。あ、そうなんですか。4歳なの。皆さんの役割を教えてください。 Pembagian tugasnya seperti apa? Coba silakan. Hai, untuk yang saya sebagai leader, Alia Sang sebagai penulis, Deva Sang sebagai penggambar, dan mereka sebagai yang membuat ini kaki, kepala, terus saya dan Alia Sang membuat ekornya, badan dibuat oleh Deva Sang dan Nandin Sang. でリーダー18番でこの絵を描くのが21番、はい、で17番はkamu bikin apa tadi? Itu penulis dan penggambar. 一応筆記ノートを17番ですね。でその作成の役割としてはyang bikin kaki sama ini sama apa lagi ini? Novi Sang. Nomor berapa sama nomor berapa? Novi Sang bikin kaki sama ini kepala. で20番は足と頭の部分を作成しました。Terus Untuk ekor saya dan Aulia yang bikin. でこの尻尾は17と18番が作ってたんです。 Badan yang bikin Deva dan India. あとはこのなんていうのボディが19番と21番が作ったものです。はい、ありがとうございます。はい。どうも。はい、これからじゃあ小田さん、なんか質問ありますでしょうか。はい。この役割を決めたのはどなたですか。 Yang menentukan pembagian tugas itu siapa? Kan ada yang nyatet, ada yang leader, ada yang gambar, ada yang siapa yang menentukan pembagian tugas?
18はあるんですよ。あ、そうですか。なぜこの鳥を作ろうと思ったんですか？ Kenapa kalian akhirnya sepakat untuk bikin burung apa cendrawasih? Burung merak ini. Karena menurut kami burung merak itu ekornya sangat indah. Di Indonesia juga sangat dilindungi. Hai, itu desu. 鳥だというとこのクジャク。鳥の中でこの子たちにとってはクジャクが一番綺麗な鳥だと思ってたので決めました。わかりました。これを、皆さんで作ってもらって、なんだろう。ちょっと苦労したなとかっていうとこあります？ Kira-kira dari kalian bikin burung ini apa sih bagian yang sulit? Di saat apa sih yang paling sulit dari mulai pertama lah, dari mulai kalian diskusi sampai bikinnya itu mungkin bukan cuma hanya bikinnya ini ya, dari mulai kalian diskusi sampai ini jadi di bagian mana yang sulit? Dari di tahap apa yang paling sulit? Di tahap itu bikin badannya, terus ini merangkai ekor, terus untuk menjadikan satu ini agak sulit. ボディと尻尾の組み合わせが結構ゆっくり特に尻尾の、組み合わせもきちっとしないとボディにもなかなか入れないのでその組み合わせが結構難しいです。わかりました。上手にできてますね。bagus kan? はい、どうもありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、僕はいいです。この鳥作ったもの点数をつけるとしたら何点ですか？100点満点で何点になりますか？Kalau menurut kalian di skala maksimal mantingnya 100 ya, mantingnya 100. Berapa kalian nilai hasil kreasi kalian? 95. 95点です。その5点、足らない5点はどこですか？ Nah, 5 berarti kurang 5 kan biar manting kan? Kira-kira yang 5 itu minusnya di mana sih? Menurut saya minusnya di kurang rapi. なんていうその組み合わせがちょっと一部しっかり組み合わせしてないところもあるんで、もう少しきれいに出来上がるはずと思われます。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、では、ありがとうございました。どうもありがとうございます。では、戻っていただいて、4グループの方。はい、失礼します。Lanjut, ayo urutan nomornya 13, 14, perhatikan kalian kuncinya di center ya. Agak maju, agak sana. では、リーダーの方はお題に対してのテーマ、なぜそのテーマにしたのか、制作時のポイントを言ってください。Temanya kenapa ini temanya apa? Terus kemudian kenapa kalian menentukan tema ini? Coba disampaikan. Ini temanya merpati. Karena dahulu kala merpati sering digunakan sebagai alat komunikasi dan merpati juga melambangkan cinta dan kasih sayang. Hai. Hato. Kasih wa hato はいろんな昔はそのメッセージを伝言を送るときによくハート使ってたんですけど、それよりもハートがちょっと一応ラブの、ラブを想像している通りなので、ハートの作戦を決めました。じゃあ皆さんの役割を言ってください。Pembagian tugasnya yang gimana? Coba siapa yang ini coba jelaskan. Saya sebagai leader, terus Irisan sebagai yang menentukan sketsa, Deborahsan sebagai yang merekatkan selatih, lalu Afistasan sebagai yang memotong. Hai. 13番はリーダーで、14番は、そのコンセプトする
作成して、あとも持ってます。書いてます。John nomor 15 ya. Nomor 15 sebagai yang merekatkanその15番はストローの、貼り付け、ストローの貼り付けが16番は、ストローの接続作業、切る作業をしています。はい、ありがとうございます。では、小田部長、ありますでしょうか。小田部長、質問よろしくお願いします。なぜハトを作ったんですか？ Kenapa tadi kalian bikin merpati? Karena pada zaman dulu merpati kerap dikaitkan dengan ketulusan sebagai alat komunikasi untuk mengantar surat, terus sebagai cinta dan kasih sayang. Hai, gitu guys. Hatoはもう昔からハトは昔からよく伝言とかメッセージを送るのに使われた通りで、ハトも、愛とか根性を想像されている通りなので決めました。そうですか。リーダーの方、役割分担をどういう形で決めたんですか？ Pembagian tugasnya ini seperti apa sih bikinnya? Jadi kita menyiapkan konsep dahulu, lalu ada teman saya yang sebagai menggambar sketsa, kemudian ada yang menggunting sedotan. Hai. まずはその作戦の時、どういうトリスクが決めて、で決めたらその通りの絵を描いて、でその後はそのパーツ通り、一人のストローを切って、絵の通りにストローを切って、でそのもう一人は、切ったストローをセロハンテープで、貼り付ける、貼り合わせるという役割です。あります。13番の方がリーダーになられていて、これ、立候補されたんですか？それともみんなで選ばれたんですか？ Ini kalian nentuin ini keputusan kalian sama-sama atau kamu yang nentuin sendiri? Kita menentukan sama-sama. Saya ingin dikatakanです。全員で話し合って相談して決めました。全員で話し合って13番の方がリーダーになったということですね。sama pemilihan kamu leader juga. Oh iya. そうですね、その通りです。わかりました。なんで13番の方が皆さん選ばれたんですか？ Kenapa kalian pilih dia yang leader? 他の方、なんで13 Yang 番 kalian 14 Gak apa-apa ya, ngomong aja apa ya? Sojiki, yang ini aja, yang gak perlu dikutip aja bro. Soの他の3人がやっぱり自分自身より13番の方が良さそうだと決めました。わかりました。ありがとうございます。はい。有馬さん、何かあります？はい、私の方からは作ったその鳩なんですけれども、あともう少し何か工夫を加えるとしたら何の工夫をすればよかったなと思いますか？ Kalau misalnya dari hasil yang kalian lihat ini, kira-kira ada yang masih perlu ditambahkan nggak? Kalau misalnya masih ada, coba sebutkan apa sih yang kira-kira masih harus perlu ditambahin? Mungkin sayapnya masih kurang sama kakinya. もうちょっと羽とちょっと足の部分のバランスもあまり良くなくて、その足はもう少し大きめにしたらいいなと。そうですね。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、どうもありがとうございます。はい、ありがとうございました。
はい、じゃあこれでグループワークを終わります。 Silakan kembali ke sana. これからですね、 失礼します。グループごとの個人面談に移りたいと思います。 Sekarang akan dimulai bintang ya. グループ4の13番から16番の方だけ残って、後の方は退出願います。 Nanti yang tinggal di sini nomor 13 sampai 16. Yang lain silakan tunggu di ruang samping. Ya. はい。 Oke, kalian permisi aja. Permisi aja. Permisi aja. Play. 失礼します。 Oke, silakan. Tunggu di kelas kalian tadi ya. Oke, langsung di sini posisi. Di sini nomor 12 silakan. 13 berapa? 13 dari sana.